Der Jagdpanther, oh Gott. Ein größeres Kaliber. Артиллеристы готовы. Расчёт, к бою! Экипаж к бою! Танкисты на связи! Пехота готова, товарищ командующий. Awwer bum, do is noch ener. Die verschruppe mer. Un nochenanner. Вижу цель! Экипаж к бою! К манёвру готов! Der Königstiger, der möcht aa noch was. Genau wie der Mister Elephant. Пехота готова, товарищ командующий. За Родину! Жду приказа. К манёвру готов! Батарея к бою готова. К манёвру готов! Ein Stück, aha. Жду приказа. К манёвру готов! Есть атаковать цель! Komm, schlag mol zu. Der Stuck is fällig. Вижу цель! Артиллеристы готовы, товарищ генерал. К манёвру готов! Экипаж к бою! Артиллеристы готовы. Танкисты на связи! Сапёры ждут приказа. К манёвру готов! Сапёры ждут приказа. Будет как новенький. Батарея к бою готова. К манёвру готов! Und da komm her. Dann zum Elefant. Есть атаковать цель! Вижу цель! Na gut, zwei Hiebe geht awwer gut. Сапёры ждут приказа. Как новенький. К манёвру готов! Сапёры ждут приказа. So, pass auf, Mann. Das Problem da unten. Und wir haben schon rausgefunden, do is, was dich drin hat. Also macht er dich kalt. Пехота готова. Есть! Lauf mol do ummi. Ё-моё. Wir müssen da drunten die Tränten austesten. Weil wenn ich da herfahr, dann schießt er mich ab mit denen. Wenn ich den erwischen darf, gell? Ich glaub, das reißt einmal ein Teil weg. Батарея к бою готова. Да. К манёвру готов. Поехали. Никак нет, товарищ командующий. Совершенно точно, товарищ командир. Пехота готова, товарищ командир. Бадартэ вындык нёбе. Эзокнон икси. Батарея к бою готова. Пехота готова. Есть! Обун вицгин редлик. Dann müsste man theoretisch jetzt zucken, oder? Als Erster. Also rein theoretisch. Scheinbar zuckt gar keiner. Есть, товарищ генерал. Bedeutet, Zeit für die Mamuschka. Расчёт к бою! Aber do hinten bin ich safe, oder? Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Да. Warte, warte mal. Пехота готова, товарищ командующий. Aha, ein Stückchen noch. Есть, товарищ генерал. Огонь! Freunde, das ist gut. Der da ist hinten aus dem Gebüsch raus. Der taugt dem. Und da brauchst du weg. Die rechte Flanke. Батарея к бою готова. Да. Ja, du schleichst dich. Hier wird der Vierer. Пехота готова. Бегом. Und da hinten schon. Танкисты на связи. Есть атаковать цель. Und hier doch. Der Maschinengunner. Der letzte seiner Art. Der kämpft immer noch für sein Vaterland. Geht aber nimmer. Выдвигаемся! Да. Огонь! Ja, warte mal. Артиллеристы готовы, товарищ. Hängeballer. Расчёт к бою! Батарея к бою готова! Die Batterie in Stellung. Und wie die passt. Baby. Drei Stück erwischt. Да. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Geh wieder vor. Lobe ma. So, als nächstes Reisjem. Die do weg. Wenn i e bissel Glück erwisch i alle, oder? Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Da is wieder der Raketenwerfer. Brauchst den? Wobei bekanntermaßen nicht die größte Reichweite hat. К манёвру готов. Поехали. Есть, товарищ генерал. Hat er noch? Oh Gott, schön. Der mobile Nebelwerfer. Auf den muss ich aufpassen. Wie war der denn? Grad den einer? Nicht nur einen, gell? Da sind mehrere unterwegs. So schön. Батарея к бою готова. Aber Buben nicht verzagen. Mamuschka fragen. Wir klären das. К бою. Jetzt fehlt die rechte Flanken, tät ich sagen. Jawohl, Buben. Да. Батарея к бою готова. Да. Да. So, als nächstes hau i ihm dann. Am besten direkt rein. Ins Herz der Nazis, was sagst denn? Oder trifft mehr? Ich glaub, das muss man speichern. Огонь! Батарея к бою готова! Er sollte mich nicht treffen, oder? Hätt ich gesagt. Weil davor hat er mich von unten getroffen. Und die sind ja futsch, die Buben. Und gleich sehr futsch. Wenn die Raketen einschluckt. Der flammende Segen. Also, Buben, war das geil? War geil. Also zumindest für mich, ehrlich. Товарищ генерал. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Огонь! Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Огонь! Пехота готова. Так точно. Ja, beim Austesten, wie weit ich kumm. Des war zumindest die Flugabwehr. Есть, товарищ генерал. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Sag mal, wie schaut's aus mit der Munition? Да. Танкисты на связи. Ich glaab, die könnt bald knapp werden. Weil die Mamuschka, die frisst. Батарея к бою готова. Пехота готова. Kommt ihr über die Brücke mit? Ohne Probleme? Ja, das glaub ich mir. Na, die Buam festhalten. Die nächste bittere Pille. Батарея к бою готова. Oha. Ich mein, ich bleib nix. Да. Möcht nur durchbrechen. Сапёры ждут приказа. Ja gut, da hinten kann ich keine Brücke bauen, gell? Grad da drunten. Haben wir was Flottes? Nimmer, oder? Пехота готова. Батарея к бою готова. Aber Freund der Nacht, weil's so lustig is. Огонь! Gleich noch eine. Und wenn's grad die Flak is. Und der da unten, den juckt keinen. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Ja, der weiß ich schon. Keine Flak getroffen. Да. Есть, товарищ генерал. Liegt eindeutig am Wodka. К манёвру готов. Ну давай снаряды. Ja, pass auf, die Herrschaften. Поехали. Ja, wenn wir so unten sind wir safe, oder? Da dürfte nichts mehr passieren. Also, sie kommen wieder über die Flanke. Есть. Понятно, командир. So, wir rücken jetzt. Da vier wieder, da ist er. Танкисты на связи. Поехали. Ich würd mal sagen, bis daher, oder? Hat aber nimmi was Korn. Есть. Ja, Bruder, pack mal zusammen. Ein kleiner Umzug für zwischendurch. Товарищ командир, жду дальнейших указаний. Совершенно точно, товарищ командир. Есть. Поехали. К манёвру готов. Есть атаковать цель. Da keiner drin, oder was? Meitens sin se schon scheinheilig un hinterher knallen die ab. Жду приказа. Есть. Пехота готова, товарищ командующий. Bei der Freiwillige vor. Die Grenzen austesten. Подавай снаряды! Есть. Подавай снаряды! Подавай снаряды! Снаряды кончились! Пехота готова, товарищ командующий. Есть. Есть. Bei der reichweitentechnisch, schwer zu sagen, oder? Жду дальнейших указаний. Совершенно точно, товарищ командир. Die Schnellsten sin se wieder net. Подавай снаряды! Медики на связи, товарищ командующий. Пехота готова. Есть. Медики на связи, товарищ командующий. Jetzt sollte meine Geschütze vereinen, ha? Was sagt ihr dazu? Вот так вот. Понятно, командир. Ja, pass auf. Sie rennen da wie die Dammischen. Und, wen stört's? Und das juckt ja keiner, oder was? Пехота готова, товарищ командующий. Да ядрить тебя налево. Бегом. Ja gut, spätestens da vorn, gell? Есть. Довезём куда надо. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Bumm, in Reichweite. Есть. Поехали. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Танкисты на связи. Поехали! Die Sniperknaben, was hat denn das? приказа. Ja, mit dem Blödmann, der schießt unten rum, gell? Der bescheuert. Er trudelt noch ein, gell? Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Сейчас. Жду приказа. Und wir dezimieren sei Verteidigung. Есть. Довезём куда надо. Понятно, командир. Сапёры ждут приказа. Bei der Reparatur gehen wir doch. Ага. Granatenwagen gefordert. Auf den muss ich aufpassen, gell? Den Nebelwerfer. Wenn der in die Reichweite kommt, dann macht er mal alles kalt. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Есть. Ja, Burm, Autobahn. Батарея к бою готова. Die auf die 4. Und da war doch, warte mal. Geht der schon fort? Bedeutet, Sniper ans Werk. Готово, товарищ командующий. Der schnappt die doch.